Ngufikile Lubisi. Ndaqala kulomzi ngo-1972 ise-Radio Bantu ngoko kuba inkqubo ezifana nenkqubo ephuma ngolwesihlanu ngo-6 ekuseni iphindwe ngomgqibelo ngo-9:30 ukuchaza kaloku. Subona uqinga mfundi ngokuyindoda ujongwe ngoku umhlala phansi ngendodla xa ku-56 kodwa ke asinakwenza ngakumbi kungoko nisithi ngawumhlobo wenene lo sithi ngamana ngokwakha kwawo nokuphuhlisa isizwe ungawumhlobo wenene ungakhula ukhule kodwa ungakhokhuki.